Ompu Gibet boru, boru Tauruk, dohot sude angka pomparanna, nang songon i di raja ni suhut Simanjuntak. Gabe tulang. Di parnangkok ni mataniari on, ro do hami mangalusi gokhon dohot joujoumuna, ala naung martua dolok do berenami dison, i ma Ompu Gibet Doli. On ma partingkina di parnangkok mataniari on. Ulos saput. Asa manaputi na uli ma on, manaputi na denggan ma on, di sude pomparan ni berenami. Songon hata ni natuatua ma, timbo ni na tiang ni ruma, tu timbo ni na tiang ni sopo. Nunga gabe, nunga ganjang umur ni berenami on, sai gabe ma dohot, sai gabe ma di angka pomparanna. Nang songon i di angka pahompuna, asa adong annon mandongani borunami Ompu Gibet boru. Jadi, di ho bere Ompu Gibet boru Doli, ro do hami tulangmu, di na laho pasahathon ulos saput tu ho, manaputi na uli ma on, manaputi na denggan ma on, tu sude angka pomparan. On ma ulos parpudi di ho bere. Tarik, tarik, ya. Sampai kami pinjam. Emang sih itu orangnya masih istiqamah. Dan itu mantap lagi. Ya. Jadi nang songon i di hamuna, keluarga besar Simanjuntak, tarlumobi di pomparan ni berenami Ompu Gibet Doli naung saur matua on, sahat-sahat dison ma sahat tu bontean, nga sahat tu pasahat hami ulos saput ni berenami dison, pasahat ma hita tu panggabean.